1 nggih, ring mata pelajaran bahasa Bali nggih, alit-alit sareng sami. Kacunduk malih sareng Bapak nggih, sareng Bapak Pak Made nggih. Ring rahinané mangkin Bapak jagi nglanturang materi nggih, atau melanjutkan materi yang minggu lalu ya, tentang angga sarira nggih, alit-alit sareng sami nggih. Nah, sadurung punika ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali umat nggih. Om Swastiastu nggih. Nah. Pada minggu lalu, alit-alit sareng sami kan sudah mengerjakan tugas nggih, yang sudah diupload di Google Classroom nggih, alit-alit sareng sami. Nah, né mangkin Bapak jagi membahas ya, membahas tugas pada tanggal 23 Juli 2021 nggih. Nah, mangkin alit sareng sami siagayang utawi mempersiapkan buku paket, buku tulis, alat tulis nggih, mangda siaga melajah ring rahinané mangkin nggih, alit sareng sami nggih. Nah, niki tugas minggu lalu. Yang pertama nika mawasta untu nggih. Untu utawi gigi nggih nika. Nah, ping kalih wénten jawabannya irung nggih, irung utawi cunguh. Niki mawasta irung nggih. Niki mawasta untu utawi gigi. Yang kedua hidung, yang ketiga wimba nggih. Niki mawasta wimba utawi alis nggih, alit sareng sami. Niki mawasta bok nggih. Niki mawasta bok atau bernama rambut. Selanjutnya yang berlima ada gidat utawi lelata nggih. Niki lelata, dahi nggih. Nah, niki wénten berenam panyingakan nggih. Niki panyingakan wénten dadua nggih, utawi dua, dua belah mata. Selanjutnya niki yang bertujuh wénten kuping utawi karna nggih. Niki kuping utawi karna wénten dadua nggih. Nah, niki kaping kutus wénten pangarasan utawi pipi ya. Ini bernama pangarasan nggih, alit sareng sami. Nah, untuk tugas minggu lalu, apakah ada yang belum mengerti atau ada yang belum mengerjakan? Jika belum, nah, nika harus mengerjakan nggih. Nika pinaka tugas harian nggih. Sareng sami. Niki nggih. Indayang mengerjakan nggih. Minggu lalu kan Bapak sudah jelaskan punika. Yang kepala nggih, di bagian kepala, angga sarira utawi anggota tubuh yang ada pada kepala nggih, sirah utawi basa halusné prabu nggih, basa halusné prabu. Nah, né mangkin atau hari ini Bapak akan melanjutkan materi nggih. Materi mengenai angga sarira utawi anggota tubuh dari kepala ni ke bawah nggih. Tubuhnya dari bawah ya. Dari leher sampai kaki ya. Nah, Bapak lanjutkan materi punika. Nah, niki angga sarira nggih. Wénten baong, lengen, tangkah, basang, batis nggih. Nah, mungkin Bapak membahas nggih nika. Nah, niki wénten leher nggih. Niki leher. Basa Baliné baong, basa halusné kanta nggih, kanta nggih. Mangda alit-alit kacatet punika nggih. Utawi pause videonyané nggih, atau stop nggih. Selanturnyané wénten dada nggih, dada. Basa Baliné tangkah. Yéning basa alusné ulu angen nggih, alit-alit sareng sami mangda uning. Bahasa Indonesia dada, bahasa Balinya tangkah nggih. Bapak lanjutkan. Nah, niki wénten lengan nggih, lengan. Lengan. Yéning basa Baliné lengen nggih. Yéning basa halusné lungayan nggih, ledang sami mangda uning nika. Napi nika lengan nggih? Napi nika lengen? Nika malénan nggih, lengan lan lengen nggih. Napi nika tangkah, napi nika baong nggih, mangda alit-alité uning napi nika basa Baliné nggih. Bapak melanjutkan materinya. Niki wénten pinggang, yéning basa Baliné bangkiang nggih. Yéning basa alusné mawasta madia nggih, alit sareng sami. Pinggang, bangkiang nggih. Nah, niki wénten perut. Nah, perut basa Baliné basang nggih, alit sareng sami. Yéning basa alusné mawasta watuk nggih, alit sareng sami. Mangda catet punika. Lanjutkan. Nah, niki wénten jari nggih, jari wénten niki. Jari wénten lima nggih. Sik, dua, telu, pat, lima nggih. Wénten lima niki, dua jari. Nggih. Wénten 10 nggih, 10, 10. Nah, jari punika yéning basa Baliné jeriji nggih, jeriji. Yéning basa alusné guli nggih, guli. Nika. Pak lanturang wénten tangan nggih. Tangan yéning basa Baliné lima nggih, lima. Lima nggih. Niki mawasta lima. Nah, Pak lanjutkan. Nah, niki paha nggih, paha. Niki paha. Yéning basa Bali paa nggih, paa. Niki kaki, basa Indonesia kaki. Yéning basa Baliné batis utawi cokor nggih. Batis, yéning basa alusné cokor nggih, mangda uning. Nah, niki wénten. Nah, sebelum punika, napiké alit sareng sami sudah mengerti? Ya. Jika belum mengerti, bisa nanti ditanyakan ke Bapak nggih melalui WA Japri nggih. Mangda orang tuanya WA Bapak nggih, yéning durung mengerti nggih. Nah, Pak lanjutkan, niki wénten kawigunan utawi kegunaannya nggih. Wénten mata, hidung, kuping, mulut, tangan, gigi, batis nggih utawi kaki. Nika napi kegunaannya, mangda alit-alité uning, mangda tahu nggih. Tahu napi nika fungsinya nggih. Nah, mungkin Pak kawitin saking mata nggih, mata. Kegunaannya untuk melihat. Yéning basa Bali ningalin nggih. Utawi ningalin nggih. Nika mata punika panyingakan nggih basa Baliné mata. Kegunaannya untuk ningalin nggih, utawi melihat nggih, niki mata wénten dadua nggih. Nika anggén ningalin nggih, alit sareng sami. Pak lanturang niki wénten mulut, bibih utawi lambé nggih. Yéning bibih basa alusné lambé nggih. Kegunaannya untuk berbicara, ngraos utawi mamunyi nggih, wénten anggén makan nggih, alit sareng sami. Niki bibih anggén makan, anggén mamunyi nggih. Mangda alit sareng uning napi nika kegunaannya nggih, alit sareng sami. Nah, mungkin Bapak lanturang ke gigi nggih, gigi. Niki wénten gambar gigi. Napi basa Baliné gigi? Untu nggih. Ingetang. Napi basa Baliné gigi? Untu nggih, alit sareng sami. Nah, niki wénten kegunaannya untuk menggigit atau mengunyah. Yéning basa Baliné nggih nyegut utawi mapak nggih, mapak utawi medar nggih. Niki nggih. Niki kegunaannya. Nggih, Bapak lanturang atau selanjutnya wénten hidung. Napi basa Baliné hidung? Nah, irung nggih, irung. Utawi cunguh niki nggih, cunguh. Nah, kegunaannya untuk mencium bau nggih. Yéning basa Baliné ngadekin nggih, ngadekin. Bo miik nggih. Bo masem nika nggih. Mangda alité uning nika ngadekin utawi mencium bau. Bau harum, bau busuk nika nggih. Alit sareng sami mangda uning nggih. Napi nika kegunaannya dari hidung utawi irung nggih. Bapak lanjutkan ke, nah, niki wénten kuping utawi karna, telinga wénten dadua nggih. Kegunaan telinga adalah untuk mendengarkan ya, untuk mendengarkan utawi ningehang. Napi nika nggih. Anggén ningehang, ningehang munyi, ningehang musik nika nggih, ningehang gamelan mangda uning nggih. Nika kegunaannya dari kuping utawi karna. Nah, niki wénten lima. Nah, lima kegunaannya utawi tangan, kegunaannya untuk mengambil, menaruh nggih. Utawi yéning basa Baliné anggén nyemak utawi matujuhang nggih. Nyemak, matujuhang, ngambil nggih, alit sami. Kegunaannya dari lima nggih. Akéh ini kegunaannya lima nggih. Kawigunan lima punika akéh pisan utawi banyak sekali ya. Selanjutnya wénten kaki utawi batis nggih. Bahasa Baliné kaki yaitu batis. Ini bahasa halusné napi? Cokor nggih, alit sami. Nika bahasa Bali, bahasa halusné cokor nggih. Kegunaannya untuk berjalan nggih, alit sami. Yéning bahasa Baliné majalan nggih. Anggén malaib nyidayang nggih, alit sami. Nika kegunaannya dari batis utawi cokor nggih, alit sami mangda uning. Nah, niki. Nggih, niki wénten mangda alit-alit uning, mangkin Bapak akan menjelaskan ya. Sekarang akan menjelaskan tentang jeriji lima utawi jari-jari tangan ya. Ini ada gininya. Ada nama-namanya masing-masing ya dalam bahasa Bali. Itu juga bahasa Indonesia juga ada ya. Nah, mangkin Bapak jelaskan dari bahasa Bali ya. Nah, niki ibu jari nggih, niki mawasta ibu jari. Yéning basa Baliné inan lima nggih. Niki mawasta inan lima nggih, niki ibu jari. Nah, niki wénten telunjuk nggih. Telunjuk utawi tujuh, yéning basa Baliné tujuh nggih. Pak lanturang niki wénten jari tengah nggih, jari tengah. Di tengah-tengah dia. Mawasta lénjong nggih. Mawasta lénjong. Nika jari tengah mawasta lénjong. Yéning jari manis mawasta lek nggih. Mawasta lek nggih, niki mawasta lek yéning basa Baliné. Niki wénten kelingking. Nah, niki kelingking. Yéning basa Baliné kacing nggih, mangda alit uning. Niki kacing. Nah, mangkin melajah metek mangkin. Utawi berhitung ya. Yéning basa Balinya satu, besik. Dua, dua. Telu, pat, lima nggih. Besik, dua, telu, pat, lima nggih. Satu, dua, tiga, empat, lima ya. Lima dulu. Nah, punika alit-alit sareng sami, ngenénin indik materi untuk hari ini ya, materi untuk hari ini Pak cukupkan sampai di sini ya. Jika ada yang belum dimengerti, anak-anak semua bisa ditanyakan ke Bapak nggih. Napi nika nggih, mangda alit-alité uning nggih. Nah, niki wénten tugas mangkin puniki nggih. Buat di buku tulis nggih. Alit sareng sami. Tugas puniki buat di buku tulis nggih. Soal dan jawaban ya. Buat soalnya dulu, lalu dijawab ya. Ini ada lima ya, lima soal. Anak-anak semuanya ada lima soal supaya mengerjakan ya. Yang pertama, I Putra nyegut nganggo. Nah, nika nganggo napi? Yang ping kalih, Madé Jirna nanjung bola nganggo. Nah, yang ketiga, titik-titik dadongné suba bongol nggih. Yang keempat, I Pekak suba lumpuh tusing ngidang. Nah, yang kelima, I Kaki suba pawah Anak pawah tusing ngelah, nggih, nika. Napi nika jawabannya, nggih? Bisa ditanyakan kepada orang tuanya, nggih. Ida sareng sami. Napi nika, nggih, mandeg majeng ring orang tua, bapak ibu, mangda mendampingi alit-alit sareng sami, nggih. Melajah niki ngangge makarya tugas puniki, nggih, mangda mendampingi alit-alit uning, nggih, napi nika jawabannya, nggih. Nah, yening sampun selesai mengerjakan tugas, jika sudah selesai mengerjakan tugas, maka orang tuanya mengupload tugas puniki ring Google Classroom, nggih, alit-alit sareng sami. Niki. Upload tugasnya di Google Classroom, nggih, alit-alit sareng sami. Nah, alit-alit sareng sami, untuk materi ring rahinane mangkin, utawi untuk hari ini Bapak cukupkan sampai di sini ya. Nah, élingang utawi ingetang nggih, alit-alit sareng sami. Ingetang napi nika? 3M nggih. Yang pertama, memakai masker, utawi sering memakai masker. Yang kedua, menjaga jarak nggih. Yang ketiga, sering mencuci tangan nggih. Mangda alit-alit kenak tur rahayu nggih. Nénten keni pandemi sakadi mangkin sané mawasta COVID-19 nggih, alit-alit sami. Dumugi ja rahayu guminé sareng sami nggih. Nah, ring rahina mangkin Bapak puputang nggih pepelajahan ring rahina mangkin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.